koretwa sore n'umurubirio w'insakia Murigireria wegete seni gaito kia Ndizi TV nigo togo chikonyora ekebungo kiaito korwa ase eketabu ni Isaya emerongo ene naboigo eyemo ninsome egotebanga remia abantu bane naende remia abantu bane nabo Nyasaye oino atebire ningirore remia abantu bane naende remia abantu bane nabo Nyasaye oino atebire igobono mwanchi muriria emambi yabono munatwanyorire ekebungo korwa ase getabu ge Isaya nigo egetabu ge atotebire nga emambi ya rero tunyare koremia abantu bali baito bali skogari andake onde naro okonyagwetera obororo ande naro bwata mariga mbaro basiriria abanchu ababora kini mware gwancha mobaremie elinde chinga kimnechi chinkongu bakwanira mangana yo buororo nabarabu obonyare kweigwonga andake mbuya bale igobono mwanchi umurire munatogo chigo chaka ditukoria itona umoroberio bwensakia munatwate abanda kento kwanere siasa nebinto binde binge munaretogo chigotwara omogeni kurukisamo chirichi Gusii bwabasaye ugo chigo kwanera asobo ime igoro ya siasa tomocha nande toskeri moti yago nabo igona ogo tomo ujumbe ya munatwate aba abuli tangani Ndizi TV News Digital oino motandao ro Facebook nabo igo aso motandao YouTube na Ndizi TV News tobasa kweba omonu bwege taburo nga nere www.ndizitv.net ekyo nekebungo kelituko na kiaretrwa sore